Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 22 Out. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, en nouvo parking kat letaz avek kapasite pour pran 150 transpor alafwa e lezot fasilite komersyal i ekspekte konstri dan laplenn vizavi lekol NIHSS kot Lopital Sesel. Departman Tourizm i lans zot brand Creole Rendez-vous ki donn plis vizibilite nou kiltir lokal. Touzour dan bilten, lenteripsyon dan servis internet Praslin resaman in afekte plizyer dimoun e biznes. Cable and Wireless i dir sa i akoz kouran ti'n koupe. Osi dan bilten, de nouvo anbasader in prezant Prezidan Ramkalawan zot bann dokiman akreditasyon ozordi bomaten State House. Annou vwar bilten an detay. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, an kolaborasyon avek Board Lenvestisman, SIB, in envit envestiser pour montre lentere pour konstri e zer fasilite parking kot Lopital Sesel. Sa proze i sipoze annan en parking kat letaz avek kapasite pour pran 150 transpor alafwa e lezot fasilite komersyal. Sa parking i ekspekte konstri dan laplenn vizavi kot lekol NIHSS, kot Lopital Sesel. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Sef Egzekitif SIB e son depite in donn plis detay lo sa proze dan en konferans lapres ki'n fer apremidi. Sa lekspresyon lentere ki bann envestiser pe ganny envite pour partisip ladan, se pour konstri en fasilite parking kat letaz avek kapasite pour 150 transpor. Apard parking, sa envestiser pou osi fer plas pour plizyer fasilite komersyal, tel ki restoran, laboutik e plizyer fasilite ki pou anmenn benefis pour sa operater kapab soutenir sa proze. Sa fasilite pou konstri dan sa laplenn vizavi lekol NIHSS kot Lopital Sesel. Bay lo sa later i pour 60 an. Sa proze in vin apre plizyer konplent e konsern par manm piblik ki napa parking ler zot vin en randevou kot lopital ouswa ler zot al vizit zot pros. Pandan en konferans lapres apremidi, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante e Sef Egzekitif SIB ek son depite ti donn plis detay lo sa proze. I en keksoz ki nou war i tre neseser pour en pe diminye sa konzesyon trafik e parking ki annan kot lopital. E nou war ki en keksoz ki bann users, bann kliyan, bann viziter, bann pasyan, i toultan pe ganny problenm pour zot ganny plas parking. So nou'n fer sa, sa lekspresyon lentere i pou ale ziska le 28 Out 2023, sa mwan. E bann dimoun i ganny demande pour kolekte zot bann dokiman avan le 28. Apre le 28, obviously, nou pou donn zot en letan pour zot travay lo zot bann dokiman ki zot bezwen soumet. Le 30 Septanm, sa dat ki nou pe ekspekte bann dimoun ki'n ramas bann dokiman lekspresyon lentere, zot fer zot soumisyon. Apre sa, nou pou fer what nou apel li en request for proposal avek sa bann dimoun ki nou'n shortlist. E obviously now nou pou go dan detay ki nou bezwen ek zot egzakteman. Parey bann detay ki dokter in koz lo la, e en pe Deputy CEO in koz lo la. Nou pou al avek zot ladan pour zot kapab now submit en proze ki li i sa ki nou pou zize pour nou konnen lekel sa dimoun ki nou pou award the bid to. E nou ekspekte fini award the bid avan lannen fini. So, tou dimoun ki enterese, anvoy en email kot tender@sib.gov.sc oubyen lo nimero telefonn 429 5500. Sa winning bidder i pou bezwen siny sa ki nou apel en concessionary agreement avek Public Health, kot ladan i pou annan bann diferan direktiv ki li i pou bezwen adhere to pour fer sir ki i maintain sa standar e ki Public Health pe demande. Lo son kote, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir sa proze pou anmenn bokou soulazman pour pasyan e osi byen ki travayer lasante kot Lopital Sesel. Parking in en konsern. E in en konsern pour en bon pe letan. Proze i form part of sa plan devlopman ki nou annan. E nou kontan ki SIA avek SIB, zot in travay ek nou pour nou kapab lans sa proze, pour nou kapab amelyor sa sitiasyon trafik e parking dan lopital. So, i annan osi, avek sa proze, i annan osi sa bout commercial space ki pou vin avek. E sa osi pou en benefis pour nou, akoz i ava osi anmenn bann servis ki nou bezwen kot lopital. E sa investor ki pe pran sa proze, zot ava deside, an kolaborasyon avek SIB, an konsiltasyon avek SIB, ki kalite servis zot le provide. I kapab en servis fler, servis restoran, me sa zot ki pou deside. E nou osi nou pou osi form par of sa tim ki pou aprouve e ki pou aprouv sa bann servis ki zot pou anmennen. Creole Rendez-vous i non sa nouvo brand ki Departman Tourizm in lanse. Sa in pandan en seremoni ozordi apremidi kot Domaine Val des Prés. Sa brand i annan pour bi promouvwar e donn plis vizibilite bann kreasyon lokal. Creole Rendez-vous i non sa nouvo brand ki Departman Tourizm in lanse. Sa brand i en platform kot en endividi i kapab dekouver bann diferan aktivite kiltirel, talan lokal, parmi lezot ki zot kapab fer oubyen swiv. Mon krwar i ava en pli bon fason pour bann artis ankor, konmsi ouver laport. Akoz vi ki avan, mon deza konmanse, mon deza fer bann aktivite avek bann lotel, ki mon servi prodwi koko, e mon fer bokou aktivite pour bann zanfan, kids activities, dan bann lotel, sirtou bann Maya, Silhouette, li menm lotel. E i en fason pour ed nou plis ankor, e bann lotel i ava apros nou pour kapab fer aktivite, bann aktivite koumsa, i ed en kantite pour sosyete, pour Sesel. Avan ou ti pe fer li, ou pa konnen kot ou pou kapab debous li. Me la ou konnen pour dir at least ou annan en go ahead ki ou kapab ganny en call, ou pou kapab ganny en dipen avek sa keksoz. Parmi bann aktivite ki dimoun pou kapab vwar lo platform Creole Rendez-vous, kot zot pou kapab boukte pour swiv, i Grandma's Savoir-Faire, Mize Koko, e laklas ladans Kamtole e lezot. Son bann step i koumsa. Nou ale, nou al de direksyon. Enn, de, enn, de, nou vire, enn, de, trwa, kat, nou al kat. Enn. Anba sa parasol Creole Rendez-vous, i osi annan randevou Digwa, kot i annan aktivite ki pou fer lo La Digue, randevou Pralinwa, ki annan aktivite lo Pralen, e randevou Mahé, kot li ou vwar bann aktivite lo Mahé. Sa Creole Rendez-vous i the umbrella brand ki kouver tou bann diferan aktivite ki ganny fer pour donn viziter en leksperyans otantik, kiltirel, ou menm pour konekte avek nou bann talan lokal. Anba sa brand, nou pe met diferan aktivite, diferan, par egzanp, nou Mahé randevou, Pralen, randevou Pralinwa e randevou Digwa osi pou tonm anba sa Creole Rendez-vous brand, ensi ki Bazar Domaine, Grandma's Savoir-Faire e bann diferan lezot aktivite ki bann diferan lezot partner pe fer. Par egzanp, nou konnen pour dir i annan Bal Lalin, par egzanp, ki i annan partner prive ki pe organize. Sa i bann diferan kalite aktivite ki nou pou pe promote anba sa umbrella brand Creole Rendez-vous. Ensi ki bann diferan individual encounter, par egzanp, si en dimoun i deside mon anvi ofer laklas danse tradisyonnel, zot pou ganny loportinite anba sa brand pour zot fer zot aktivite visible and marketed avek viziter. Pandan seremoni pour lans Creole Rendez-vous, Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, i dir ki lansman sa brand ti parmi enn son vizyon. Mon pa'n arete dir nesesite pour Sesel demark li avek lezot destinasyon touristik, kot kiltir i devret santral dan sa ki nou fer. Touris ki vin isi, touris ki al dan en destinasyon parey nou, tropikal, zot pe al rod lans, zot pe al rod delo sale, zot pe al rod soley. Me sa li tousel i pa ase. Si ou al rod lans, kantite pei i annan zoli lans. Mon a nonm ou enn de pei dan larezyon kot nou, lanmenm obor. So, ou bezwen regarde kwa ki demark ou. E kwa ki demark ou, se pa selman sa Seselwa li menm, ki reste en pep akeyan, salere, e sa zoli pei, ki mon krwar i pli zoli dan lemonn, e ler mon dir ou sa, krwar mwan, mon'n fer letour lemonn. E apre, i annan nou fason viv, nou fason fer, nou kiltir. E alor, akfer nou pa met sa lo sant, dan sant sa lendistri? Rod aktivite pour nou ganny sa bann touris ankouraze, kit lans, kit zot lotel. I know hotel managers would not necessarily be happy to hear me that, encourage visitors to leave the beach, to go into the community, to experience what Seychelles is really about. Sa aktivite in fer kot Domaine Val des Prés, ki deza ofer bann diferan aktivite lokal. E Kreol Randevou i deza lo bann diferan platform Departman Tourizm. Sa ka zarm e prevansyon terorizm pou kontinyen ekoute ziska boner lannen prosenn. Sa i akoz Lakour in bezwen desid lo bann enterval pour rezon ki avoka prensipal ki pe diriz ladefans pa pou prezan. Antretan, sa ka pa'n kontinyen ekoute ozordi akoz senkyenm akize, Frank Marie, in tonm malad. Sa avoka prensipal dan sa group etranze ki pe diriz lekip ki pe defann Mukesh ek Laura Valabhji, James Lewis, pa pou prezan lo serten dat akoz i pou pe desarz son responsabilite konman en ziz dan plizyer zirisdiksyon. Apre, i pe partisip dan konferans bann sef ziz Commonwealth mwan prosen. Alor, bann dat ki pou prezan, sa ka pou kontinyen ganny ekoute. Sa i le 3 ziska le 20 Oktob, le 31 Oktob ziska le 17 Novanm, le 4 ziska le 18 Desanm sa lannen, e le 15 Zanvye ziska le 24 Mars lannen prosenn. Me avan Oktob, Lakour pou zwenn sa Zedi, kot parmi bann size i annan demann ki Madanm Valabhji pe fer pour li ganny large lo kosyon. Touzour bomaten, avoka Joël Camille ti enform Lakour ki in ganny lenformasyon ki son kliyan, Frank Marie, in admet lopital, alor ka pa'n kapab ganny ekoute. Antretan, Sef Ziz Govinden in demann avoka Camille pour enform Lakour lo kondisyon Msye Marie pandan lazournen ozordi ek demen. En zonm 40 an sorti Roche Caiman in ganny rimann an detansyon lapolis pour 14 zour, sa i an koneksyon avek en ka kas lakaz e lagresyon seksyel lo en adilt ki ti arive La Misère le 6 Out. Sa i ti pas ankour bomaten e i osi annan en zonm 33 an sorti Beau Vallon e en garson 19 an sorti North East Point ki'n ganny rimann prizon Montagne Posée ziska le 4 Septanm, zour ki zot pou repas ankour. Sa i an koneksyon avek en seri ka kas transpor e vole, trespas kriminel e vole ki'n arive tou resaman dan rezyon Nor Mahé. Zot, zot ti ganny anmennen ankour yer. Lanbasad Sinwa in prezant tiket avyon e lenformasyon neseser avek set etidyan ki'n ganny labours pour al etidye Lasin. Sa in fer dan en seremoni kot Minister Ledikasyon. Sylvius Laporte, en artis ki'n fek lans son premye legzibisyon The Beginning kot Laila Resort, i enn parmi sa set zenn ki'n ganny labours pour al etidye Lasin lo nivo degre ek masters. Ozordi zot in ganny zot tiket avyon ek lanbasad Sinwa. Sylvius i dir ki sa loportinite pou ed li amelyor son konesans dan fine arts. Parey zot konnen pour dir Lasin i en pei ki renonmen konman zot bann carving, wooden carving, e sa i en keksoz ki mon anvi spesyaliz ladan. Parey dan diferan seksyon, parey dan enstalasyon, installation art, sculpture, environmental design. Sa pour mwan i en keksoz ki mon anvi avans pli aprofondi avek. Sa i anmenn en gran lazwa pour mwan. Vi ki premye fwa mon pe al anbark lo en avyon konman en zenn adilt. E it's the beginning, mon pe look forward. Dan sa set etidyan, i annan ki spesyaliz dan bann domenn tel ki ladministrasyon biznes, design, lekonomi e lezot ankor. Zot pe zwenn avek 12 lezot etidyan Seselwa ki pe etidye Lasin. Mon pe al study business management. The course is for 4 years, but nou pou add en extra year lo la pour study langaz, so an tou i fer 5 an. I en keksoz ki mon ti anvi fer en pe letan, and mon fek fini mon course STA, so i pou en plus pour mwan. Scholarship li menm, Lasin i en landrwa ki mon deza ale oparavan. And mon annan fanmir laba, so i pou pli fasil pour mwan si okenn keksoz i arive. Mon annan sipor back home and Lasin i plis pour further mon studies for business management. Mentally, mon fini prepare. Toulezan, gouvernman Lasin i ofer loportinite labours skoler bann etidyan Seselwa ki anvi kontinyen zot letid avanse Lasin. Sa i en kontinyasyon langazman gouvernman Sesel atraver seksyon labours pour donn bann zenn Seselwa loportinite pour ganny en kalifikasyon o nivo. E pandan bann lannen ki'n pase, Lasin in fidel e onor sa langazman. Today here in Seychelles, there are a lot of very successful students who once studied in China. Today, they are engineers, they are journalists, they are artists, they are businessmen and women. They are making contribution to this country, to your beloved family and neighborhood. For the Chinese embassy, I believe the Ministry of Education here and your family, your neighborhood will continue render our support to you. Lo kote Minister Ledikasyon, Sekreter Prensipal pour Sekter Devlopman Ledikasyon, John Lesperance, in dir en pti mo lankourazman sa group etidyan, vi ki zot pe al etidye dan en lot pei. To our esteemed student, you have been granted an invaluable opportunity that will undoubtedly shape your futures. Embrace this chance to its fullest extent. In the process, you will acquire a new language, immerse yourself in a new culture, and cultivate new skills and profound knowledge. Sa set etidyan pou al Lasin apartir semenn prosenn. Resaman, in annan en lenteripsyon dan servis internet lo Praslin, e sa ti fer li difisil pour fer plizyer tranzaksyon elektronik. Sa lenteripsyon ti ariv selman dan distrik Grand Anse, me son lefe ti enn ki'n afekte plizyer dimoun e biznes. Fourniser, eskiz mwan, fourniser sa servis internet, Keyben Wireless, i dir sa ti arive akoz kouran ti'n koupe. I annan plizyer tranzaksyon ki en dimoun i fer ki relye avek internet. Par egzanp, konmela Seselwa konman touris i kontan servi kart pour pey zot komisyon, menm si i zis en boutey limonad ek en bwat manze. Pour bann ki prefere annan larzan dan zot lanmen, zot servi masin ATM pour tir sa sonm ki zot bezwen pour fer zot tranzaksyon. Me ler i annan problenm avek servis internet, i vedir ki i difisil pour ganny akse avek sa bann servis modern e vit. Sa ti leka Merkredi pase, Grand Anse Praslin, kot trwa diferan labank i annan masin ATM. Napa enn dan sa trwa ki ti pe fonksyonnen. I en lenkonvenyans, sirtou ler nou pe koz en cashless world, kot nou pa tir larzan pour mars avek sa kantite. Par egzanp, pour fer letour ale, par egzanp, si ou ek ABSA, si ou pa pe ganny lo ATM, ou bezwen al Baie Ste Anne pour ganny labank ABSA pour antre anndan. I deranz ou progranm. E menm, par egzanp, dan biznes tourism, si ou annan okenn tranzaksyon pe pase, all of a sudden, napa akse avek network, kliyan i fristre, si i bezwen fer son peyman, oubyen i bezwen internet for transfer online or anything, e a sa pwen, i pa pe kapab. Pour anvoy larzan aletranze osi en problenm ler internet pa pe marse. Ki mannyer en defayans ladan, se ki mon kontak Langleter, konmsi pa anvoy sa larzan, ti pe esper mon from way back. Savedir si bann internet providers, zot pa pe kapab provide internet pour bann outlets ki sirtou deal avek bann keksoz parey Western Union, MoneyGram and what not. Be sa en defayans. So, by the next time, mon krwar, so, bann konpannyen ki annan, par egzanp, Cash Plus and what not, bann ATMs, zot merit link avek zot bann internet providers ki zot kapab at all times provide internet. Pour lezot, zot senpleman pa pe kapab travay. Dan biro, espesyalman mwan, mon servi internet preske tou lazournen. E mon annan download ki mon fer, me i annan internet, i annan email ou bezwen reponn. E E yer in afekte mwan en kantite akoz menm mon pa'n kapab travay dan lapremidi, e mon ti bezwen fer lezot keksoz. Alor, mon war pour dir ozordi, sitan nou'n evolye, me why ki zis en pti moman ki ou pa pe ganny internet? Cable and Wireless i dir sa zour zot ti ganny problenm avek zot systemic network ki'n afekte servis dan rezyon Anse Kerlan ziska Anse Bois de Rose, ki dan semen pour al ver Consolation. Zot dir sa problenm in vin apre ki kouran ti'n koupe. Menm si sa problenm kouran pa ti pran bokou letan pour rezoud, i ti pran Cable and Wireless omwen 3 zertan pour rekonekte servis internet ek telefonn. Dan en email ki sa lakonpannyen in anvoy nou, zot dir ki kouran in koupe detanzantan resaman Praslin, e posib ki sa pou ariv ankor e okazyonn lenteripsyon dan servis internet ek telefonn. Dapre lenformasyon ki nou'n gannyen avek PUC, sa lannen in annan 20 lenteripsyon ki pa'n plan dan diferan rezyon Praslin. En fason ki PUC i dir i pe met zefor pour redwir sa bann koupir kouran, se par retir bann vezetasyon otour bann poto elektrik pour anpese ki pye dibwa i tonm lo zot e koup kouran. Me sa sitiasyon ki ti arive Merkredi pase, kot kouran ti koupe, ti akoz en lenfrastriktir ti kase pandan ki zot ti pe fer lenspeksyon lo en poto dan rezyon Grand Anse, apre ki en dimoun ti'n konplent ki i ti pe ganny problenm avek son elektrisite. E ler sa lenfrastriktir ti kase, sa ti fer ki servis elektrik ti ganny afekte dan sa rezyon. Ki swa problenm i avek elektrik, Breeze Garden dan distrik Grand Anse i dir sa lenteripsyon dan servis internet ki ti arive Merkredi pase pa nouvo. I depan bokou lo servis internet pour fer marse son restoran ek lezot servis ki i ofer. We've had it on several occasions. Last month especially, we had a very bad one this month as well, which customers waited for at least 3 or 4 days to receive money in the foreign countries, let's say. So it's a big problem. It's a big problem for them as well. Not only for us, for business-wise as well, because then the clients don't come back to us, and that's a big, big problem. We need that reliable system to give our customers good service. The thing is that it's not only the length, it's when it happens. Because if it happens at 5 o'clock, most of these guys that are coming here are finishing work, okay, and they're coming in to send their remittances out, their money out, okay, and that's when the internet goes down. And now obviously we've got to say, okay, we'll send it out as soon as we can, but we don't know when. Par kont, i annan en biznes ki servi servis internet Cable and Wireless Grand Anse ki dir son bann kliyan pa ti ganny okenn problenm pour peye avek zot kart elektronik. Nou ti okouran pour dir sa problenm ti pe arive, me selman nou, nou pa'n vreman fer fas avek sa problenm. Nou'n kontinyelman kapab servi nou POS e bann kliyan ki'n vini in kapab pey atraver POS avek zot kart. Pour note, yer Cable and Wireless in anonse ki i pe envestir 1.1 bilyon roupi dan bann diferan proze ki pou ede amelyor servis ki i ofer. Sa i enkli amelyorasyon lo serten son bann lenfrastriktir ek travay mentenans teknik. Biro Prezidan in anons lapwentman nouvo board Lotorite Laysenns e son nouvo board rapel. Percy Cat i chairman nouvo board SLA, i annan sis lezot manm lo sa board. Sa i Dokter Steven Renaud, Annabelle Pillay, Karen Bourne, Jivan Palini Bacha, Zainab Daman e Shantana Babi. E lo board rapel Lotorite Laysenns, se Joel Perrault ki nouvo chairman, lezot manm i Sherin Denis, Frederica Confépoussou e Liam Weber. Toulede board, eskize, i ganny apwente pour en peryod 3 an. Zot lapwentman in pran lefe depi le 1 Out. Prezidan Wavel Ramkalawan in remersye bann manm ki ti la avan. Nouvo O Komiser Malawi, Andrew Kumwenda, e nouvo anbasader Oman pour Sesel, Saud bin Hilal Al Shidhani, in prezant bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik, State House, bomaten. Toulede diplomat pou baze Latanzani. Premye diplomat pour prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik bomaten, se O Komiser Malawi pour Sesel, Andrew Kumwenda. Msye Kumwenda i katriyenm O Komiser Malawi pour prezant son bann dokiman akreditasyon, i pe siksed Madanm Olga Dilumwe ki ti akredite le 6 Septanm 2016. Malawi e Sesel ti etabli relasyon diplomatik le 22 Septanm 2001. Msye Kumwenda ti osi vizit Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif. I dir ki zot pe swete ranforsi relasyon ant Sesel ek Malawi dan diferan domenn. The one thing that comes to mind is to enhance cooperation between our two countries. Seychelles is a bit far from Malawi, but it's part of Africa, it's part of SADC, of which we are both members. We are also together under the Commonwealth, so there are a lot of areas where we cooperate diplomatically. We agreed that we need to take our relationship a bit higher by signing a general services agreement, which isolates different areas of cooperation. You know, there are Malawians who want to be part of the general staff of the United Nations and other areas. If Seychelles supports us, we also do the same. We can have people in employment in international organizations. We are good at agriculture. We can share that experience. Seychelles is good at tourism. They can also share with us. I understand you've got a very good tourism academy here. We can exchange information and knowledge. Lot diplomat pour prezant son bann dokiman akreditasyon ozordi i Anbasader Oman pour Sesel, Saud bin Hilal Al Shrihani. Msye Al Shrihani ti osi vizit Vis Prezidan Ahmed Afif. Son diskisyon in plizoumwen konsantre lo korperasyon ek lekonomi ble. A lot has been discussed on bilateral relations, on how to enhance our relations. We do have an excellent relation between the two countries, and we are looking forward to elevate the relations in the next coming years. A lot we discussed on commercial level and economical, and I think these are the areas we're gonna be looking at, blue economy, logistics, and et cetera. Toulede anbasader pou baze Latanzani. Ebyen, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Myra pou la pour prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.